25 août. Job, chapitre 16, verset 1 à chapitre 19, verset 29. Alors Job prit la parole et dit: J'ai entendu beaucoup des discours de ces gens. Vous êtes tous des consolateurs bien pénibles. Ce sera tout de parler pour de vendre. Qu'est-ce qui te contraint à répliquer encore? Si vous étiez vous-même à la place où je suis, je pourrais parler comme vous. Tenez contre vous des discours, et à votre sujet, hochez la tête. Je vous fortifierai par mes paroles. Je vous soulagerai par mes lèvres pleines de mots. Cependant, si je parlais, pour autant ma souffrance n'en est pas soulagée. Et si je m'abstiens, veut-il me quitter? Oui, à l'heure présente, Dieu m'a poussé à bout. Oui, tu as ravagé toute ma maisonnée. Tu m'as creusé des rides. Elle témoigna contre moi, et malgré s'élève pour m'accuser. Dans sa colère, Dieu me déchire et il s'attaque à moi. Il grince des dents contre moi. Mon adversaire me transperce de ses regards. Ils ouvrent contre moi leur bouche toute grande. Les outrages me griffent. Ils se liguent tous contre moi. Dieu m'a livré au pouvoir des injustes. Il m'a jeté en proie à des méchants. Je vivais en repos, et il m'a secoué. Il m'a prise par la nuque pour me briser, puis il m'a relevé pour me prendre pour cible. Ses flèches m'environnent et transpassent mes reins. Sans aucune pitié, il répand à terre ma bile. Il m'inflige blessure après blessure. Il s'est troué sous moi comme un guerrier. J'ai cousu pour ma peau une toile de sac, et j'ai traîné ma dignité dans la poussière. Mon visage est rougi à force de pleurer, et l'obscurité la plus noire s'étend sur mes paupières. Pourtant mes mains n'ont pas commis d'actes de violence, et ma prière est sans hypocrisie. Ne couvre pas mon sang au terre, et que mon cri ne soit pas étouffé. Dès à présent, j'ai un témoin au ciel, où j'ai dans les lieux élevés quelqu'un qui témoigne pour moi. Mes amis se moquent de moi. Les yeux baignés de larmes. Je me tourne vers Dieu, qui prenne la défense d'un homme devant Dieu, et qui l'abrite entre l'homme et son compagnon. Ma vie touche à sa fin, et je m'en vais par les chemins d'où l'on ne revient pas. Ah, mon souffle s'épouse, mes jours s'éteignent, les sépulcres m'atteignent. Je suis entouré de moqueurs, dont l'insolence tient mes yeux en éveil. Porte-toi donc toi-même, garant auprès de toi, car en dehors de toi, qui me cautionnerait, car tu as fermé leur esprit à la raison. C'est pourquoi tu ne peux les laisser l'emporter. Celui qui livre ses amis pour qu'on les pille, condamne ses enfants à la misère. Oui, Dieu a fait de moi celui dont tous se moquant. On me crachait au visage. À force de chagrin, mes yeux se sont ternis. Mon corps n'est plus qu'un ombre. Mon corps n'est plus qu'un ombre. Les hommes droits sont atterrés par la façon dont on me traite, et l'innocent s'indigne contre l'impie. Les justes, malgré tout, précisent dans sa voie. L'homme aux mains pourse redouble d'énergie. Et quant à vous, revenez à la charge. Je ne trouverai pas des sages parmi vous. Mes jours sont écoulés. Mes projets sont anéantis. Les désirs de mon cœur ont avorté. Eux prétendant que la nuit, c'est le jour, que la lumière est proche, alors que les ténèbres trignent.
Mais que puis-je espérer? C'est le séjour des morts que j'attends pour demeure. Dans les ténèbres, j'ai dresserai ma couche. J'ai crié au sépulcre. C'est toi qui es mon père. J'ai dit à la vermine, vous, ma père et mes sources. Oh, donc est mon espoir, mon espérance, qui l'aperçoit. Il va descendre de trait de les barreaux, dans le séjour des morts, quand nous irons ensemble dormir dans la poussière. Bida de soi prit les paroles et dit, quand donc ferez-vous taire toutes ces flottes de paroles? Réfléchissez, et pour nous parlerons. Pourquoi passerons-nous pour n'être que des bêtes? À vos yeux sommes-nous stupides? Ô toi qui te meurtris par ton emportement, et c'est à cause de toi que la terre devrait rester abandonnée? Faut-il que les rochers se déplacent pour toi? Oui, la lumière d'un méchant sûrement va s'éteindre, et sa flamme de feu cessera de brûler. La lumière s'obscurcira dans sa demeure, et il s'éteindra la lampe de sa vie. Son allure si ferme devient embarrassée, et ses propres d'essence les feront trébucher, car ses pieds seront pris dans des filets tendus, et c'est parmi les mêles d'un piche qu'il avance. Oui, un lacet les prendra au talon, un collet se référera sur lui. La corde pour les prendre est cachée dans la terre. Un piche l'attend sur sa route. De toutes parts, le terreur l'éprouvant s'attachant à ses pas. Ses vigueurs s'affaiblit, consumé par la faim, et la calamité s'étient à ses côtés. Il dévorera des morceaux de sa peau, et les prémices de la mort rongeront tous ses membres. Il sera arraché du milieu de sa tente où l'île est en sécurité, et forcé de marcher vers les rois des terreurs, qu'on s'installe en sa tente. Elle n'est plus à lui. Du soufre est répandu sur son habitation. En bas, ses racines de ses chiens. En haut, sa ramour ses fans. Son souvenir disparaît sous la terre. Son nom n'est plus cité. Au dehors, dans les rues, il sera repoussé de la lumière vers les ténèbres. Il sera expulsé hors du monde habité. Il n'aura ni enfant, ni aucun descendant au milieu de son peuple. Point de survivants dans les lieux où il résidait. Et ceux de l'Occident seront saisis d'effroi devant sa destinée, et tous ceux de l'Orient seront remplis d'horreur. Voilà ce qui attend les maisons de l'injuste, et tel est le destin de qui ignore Dieu. Et Job prit les paroles et dit, jusqu'à quand me tourmenterez-vous? Oui, jusqu'à quand allez-vous m'accabler de vos discours? Voilà déjà 10 fois que vous me flétrissez. N'avez-vous donc pas honte de m'outrager ainsi? Même s'il était vrai que j'ai fait fausse route. Après tout, c'est moi seul qui mon erreur concerne. Quant à vous, si vraiment vous voulez vous montrer bien supérieur à moi, si vous me reprochez mon humiliation, sachez bien que c'est Dieu qui a violé mon droit, et qui, autour de moi, a tendu ce filet. Si j'ai crié à la violence dont je suis la victime, personne ne répond. Si j'appelle au secours, il n'est pas fait justice. Il a bloqué ma route, et je n'ai pu passer. Il a enveloppé mes sentiers de ténèbres. Il m'a ravi ma dignité, et de la couronne de ma tête il y a loté. Il m'a détruit de tous côtés, et je vais disparaître. Il a déraciné mon espoir comme mon arbre. Contre moi, il déchaîne le feu de sa colère, et il me considère comme son adversaire. Ces bataillons, ensemble, se sont tous mis en route, et jusqu'à moi, ils se sont frayés le chemin. Ils ont tressé leur camp autour de ma demeure.
Il a fait, Seigneur, de moi ma parenté, et ceux qui me connaissent, c'est du terrain de moi. Mes proches et mes connaissances m'ont tous abandonné. Les autres des passages dans ma maison m'ont oublié. Et mes propres servantes font comme si j'étais un étranger. Je ne suis plus pour eux qu'un inconnu. J'appelle mon esclave, et il ne répond pas. Mais si je l'implore, mon hélène répond à ma femme elle-même. Et les fils de ma mère me prennent en dégoût. Les petits enfants même me montrant leur dédain. Quand je veux me lever, j'en sens sur mon compte. Ils ont horreur de moi, tous mes amis intimes. Ceux qui jamais les plus se tournant contre moi. Ma peau colle à mes os de même que ma chair, et je n'ai survécu qu'avec la peau des dents. Ayez pitié de moi, ayez pitié de moi, vous deux moi, mes amis, car la main de Dieu m'a frappé. Pourquoi vous acharner sur moi, tout comme Dieu? N'avez-vous donc pas assez de me persécuter? Oh, si quelqu'un voulait consigner mes paroles, si quelqu'un voulait bien les graver dans un livre, que d'un pont en fer ou d'un stylet de pompe, elles soient incisées pour toujours dans les rocs. Mais je sais, moi, que mon défenseur est vivant, et dernier lieu, il surgira sur la poussière. Après que cette peau aura été détruite, moi, dans mon corps, je contemplerai Dieu. Ô moi, je les verrai prendre alors mon parti. Et de mes propres yeux, je les contemplerai, et il ne sera plus un étranger pour moi. Ah, mon cœur se consume d'attente au fond de moi. Vous qui vous demandez comment allons-nous les poursuivre, et qui trouvez à moi la racine du mal, craignez pour vous l'épée, car votre acheminement est passible du glaive. Ainsi vous apprendrez qu'il y a bien un jugement.